יעצט האלט מען די משנה, דף כ' עמוד ב' אינגאנצן אונטן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכריה עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor רבי צבי דער פאלמאן לעילוי נשמת זיין טאטע רבי זרעי זישע ברב משה אירי עליו השלום. אויך היינט איז די יארצייט יעצט ביינאכט פון אונזער אומפארגעסליכער חבר רבי יוסף אביגדור בן רבי יחיאל לעבאוויטש, אייבערשטער זאל העלפן די לערנען זאל זיין לעילוי נשמתו. זאגט די הייליגע משנה, so די פריערדיגע משנה האט מען גערעדט וועגן פארקויפן זאכן וואס זענען מחובר לקרקע פאר א גוי, פון ארץ ישראל. די פסוק זאגט ולא תחנם, געב זיי נישט קיין חניה פון קרקע, געב זיי נישט קיין parking space אין ארץ ישראל. so דאס איז אלץ געווען וועגן ביימער, וועגן plants, אנדערע זאכן וואס זענען connected to the ground, מחובר לקרקע. היינט גייט מען רעדן וועגן actual קרקע, קרקע אליינס. זאגט די הייליגע משנה, אין משכירין להם בתים בארץ ישראל, מען טאר נישט פארדינגען פאר קיין גויים actual הייזער אין ארץ ישראל, ווייל חזל האבן גוזר געווען, פארדינג נישט ווייל איך האב מורא דו גייסט פארקויפן, דו גייסט זיי פארקויפן גייסטו עובר זיין די איסור מן התורה פון ולא תחנם, ממילא אפילו פארדינגען זאלסטו אויך נישט. נאר ואין צריך לומר אז מען טאר נישט פארדינגען שדות, ווייל ווען מען פארקויפט ווען מען פארדינגט פעלדער איז דא צוויי איסורים סיי פון לא תחנם plus another איסור וואס מען וועט זען אביסעלע ווייטער אין די גמרא. איבער סיריע גייט זיך די דין טוישן. וואס איז די מעשה מיט סיריע? so וואס איז סיריע? סיריע היינט איז סיריע sounds like סיריע סיריע, ווייל ס'איז א חלק פון סיריע, known as ארם צובה, ס'איז די די געגנט הייסט היינט חאלעב, ס'איז א געגנט אין סיריע, כ'ווייס נישט וועלכע זייט, אין די upper right corner, I'm not sure which one, ערגעץ אין די זייט איז עס חאלעב, יענע יענע געגנט. now ארץ ישראל בדרך כלל איז considered זאכן וואס מ'האט צוגעלייגט צו ארץ ישראל, דאס איז געשען דורך כיבוש רבים, it was approved by everybody, approved by די אייבערשטער, approved דורך די אורים ותומים, דורך א נביא, whatever it should be. כיבוש יחיד, וואס דוד האט דא געטון ביי די סוריה, איז considered כיבוש יחיד. וואס איז די שטארקייט, what powers does it have כלפי ארץ ישראל, איז דא א מחלוקת אין תנאים טאמער ס'האט א דין אז קדושת ארץ ישראל אדער נישט. נאר פארוואס הייסט סוריה כיבוש יחיד, איז אויך דא אפאר מהלכים. רשי דא זאגט ווייל ער האט עס נישט געטון על פי ציווי השם, געווענליך די process פון ציווי השם איז געווען דורך א נביא, דורך די אורים ותומים, דא האט ער עס געטון בדעת עצמו. נאך א זאך, ער האט עס נישט געטון מיט שישים ריבוא וואס האבן אדער אים מיטגעהאלטן די מלחמה, אדער געשיקט שליחים, representatives, אין די מלחמה, ממילא איז considered א כיבוש יחיד. אנדערע פלעצער זאגט רשי, ס'הייסט א כיבוש יחיד ווייל ער האט עס געטון פאר personal gains, נישט פאר זיך אפשר, אבער פאר די government, פאר פאר tax collections, פאר tax purposes, ממילא איז considered א כיבוש יחיד. תוספות ברענגט בשם די ספרי אז סיריע הייסט כיבוש יחיד ווייל דוד האט עס געטון פאר מ'האט געענדיגט מסדר זיין גאנץ ארץ ישראל, מען האט נאך געהאט issues לאמיר זאגן לעבן ירושלים און דוד איז שוין געווען busy אינדרויסן, that wasn't considered the right step, רבי סטעפאנסקי האט עס צוגעגליכן, ארץ ישראל האט זיך אריינגעמישט אין איראן בשעת גאזא איז still burning, we're not done with גאזא און ער איז שוין busy אין איראן, אויף דעם האט רבי שמואל תיכף געזאגט ס'איז וויכטיג צוצולייגן להבדיל בין אלף אלפי הבדלות. now back to סיריע, איבער סיריע, משכירין להם בתים מעג מען זיי פארדינגען הייזער, מען מאכט נישט קיין גזירה קען זיין דו גייסט פארקויפן, ווייל אפילו דו גייסט יא פארקויפן אין סיריע איז אויך נישטא קיין איסור תורה, די איסור חניה פון קרקע איז דווקא ביי א פלאץ וואס איז דא קדושת ארץ ישראל, סוריע איז נישטא קיין קדושת ארץ ישראל, אבער דווקא דינגען הייזער האט מען מתיר געווען אין סיריע, נישט פארקויפן, ווייל פארקויפן האט מען שוין גוזר געווען אטו ארץ ישראל, וואס דאס וועט שוין זיין א איסור תורה, so ס'איז א גזירה פאר איסור תורה, ממילא פארקויפסטו זיי נישט אפילו אין סיריע. אבל לא שדות, פעלדער טאר מען זיי נישט פארדינגען פאר א גוי אפילו אין סיריע, ווייל ווען דו פארקויפסט א פעלד האב איך מורא, ווען דו פארקויפסט פעלדער אין ארץ ישראל איז דא צוויי איסורים, ממילא האט מען גוזר געווען אויף סיריע אפילו פאר פארדינגען, ווייל היות מען קען צוקומען צו צוויי איסורים, stay away, מען האט מחמיר געווען אביסל מער ווי ביי הייזער וואס איז נאר דא איין איסור. so even though קומט אויס די דינגען פעלדער אין סיריע איז אסור אלס א גזירה לגזירה, ווייל די איסור איז אלס א חשש גייסט פארדינגען אין ארץ ישראל די פעלדער און דאס אליינס איז נאר אסור די פארדינגען ווייל די גייסט צוקומען צו פארקויפן, מיט דעם אלעם האט מען נאך אלץ גוזר געווען. בדרך כלל איז דא א כלל אין גוזרין גזירה לגזירה, ס'איז דא א יוצא מן הכלל, פארוואס טאקע האט מען דא גוזר געווען מער? ווייל ס'איז דא צוויי איסורים, ווען פארקויפסט א פעלד אין ארץ ישראל איז דא צוויי איסורים, ווען דו פארקויפסט הייזער אין ארץ ישראל איז נאר דא איין איסור, ממילא האבן חזל געפילט אז ס'איז וויכטיג ס'זאל זיין א גזירה לגזירה, אפילו א גזירה לגזירה זאל אויך זיין אין אפעקט. so האבן גערעדט וועגן ארץ ישראל, און מ'האט גערעדט סיריע, that's די questionable כיבוש יחיד, שמי כיבוש אדער נישט, האט א דין ווי ארץ ישראל אדער נישט. אבער בחוץ לארץ אין אמעריקע, אדער אפילו נישט אין אמעריקע, אין מאנסי, איז משכירין להם בתים מעג מען פארקויפן הייזער, ס'איז אזוי ווייט פון ארץ ישראל, האב איך נישט מורא אז פארקויפן הייזער אין ארץ ישראל אויכעט האט מען נישט גוזר געווען. און משכירין שדות, טארסט נישט פארקויפן קיין פעלדער, אבער דו מעגסט פארדינגען פעלדער. פארוואס? ווייל דא איז דא צוויי, אין ארץ ישראל וואלט געווען צוויי איסורים. האב איך גוזר געווען even though ס'איז אזוי ווייט האט מען נאך אלץ גוזר געווען אז מ'זאל נישט פארקויפן, דברי ר' מאיר. קומט אויס לויט ר' מאיר, לאמיר צאמנעמען, אין ארץ ישראל איז אסור סיי מכירה, סיי פארדינגען, סיי פעלדער, סיי הייזער. אין סיריע, מכירה איז אסור סיי פעלדער סיי הייזער, פארדינגען לויט ר' מאיר איז א פעלד אסור, א הויז איז מותר, אין חוץ לארץ איז שכירות סיי הייזער סיי פעלדער מותר, מכירה פארקויפן הייזער איז מותר, פארקויפן פעלדער עט זיין אסור. רבי יוסי אומר, רבי יוסי דינגט זיך און ער האלט אז בארץ ישראל משכירין להם בתים, אפילו אין ארץ ישראל פארדינגען הייזער מעגסטו, even though די מכירה איז אסור מן התורה, האבן חזל נישט גוזר געווען אויף פארדינגען. פארקויפן איז א פראבלעם, פארדינגען איז נישט קיין פראבלעם. אבל לא שדות, פארדינגען פעלדער טאר מען נישט, again אזוי ווי מען האט פריער געלערנט ס'דא צוויי איסורים ווען מען פארקויפט א פעלד, אויב אזוי האבן חזל גוזר געווען אויף השכרה טאמער דו זאלסט נישט צוקומען צו פארקויפן. איין step lower, איבער סיריע, מוכרין בתים קענסטו אפילו פארקויפן הייזער, סיריע איז נישטא די איסור פון לא תתן להם חניה אין ארץ ישראל, מען האט אויך נישט גוזר געווען הייזער, קען זיין וועסטו אזוי טון אין ארץ ישראל, ומשכירין שדות קענסט פארדינגען פעלדער אין סיריע אבער נישט פארקויפן, ווייל פאר גוזר געווען אויף פארקויפן אין סיריע מען זאל נישט צוקומען צו פארקויפן אין ארץ ישראל. אבער בחוץ לארץ ווען מען איז אינדרויסן פון ארץ ישראל אינדרויסן פון סיריע, מוכרין אלו ואלו סיי פעלדער סיי הייזער ס'איז ווייט פון ארץ ישראל, האט מען נישט גוזר געווען אז צוקומען צו טון די זעלבע זאך אין ארץ ישראל. קומט אויס, לויט רבי יוסי לאמיר צוזאמנעמען, אין ארץ ישראל פארקויפן פעלדער, פארקויפן הייזער איז אסור מדאורייתא, פארדינגען הייזער איז מותר אין ארץ ישראל, פארדינגען פעלדער איז אסור אין ארץ ישראל. אין סיריע, פארקויפן הייזער איז מותר, פארקויפן פעלדער איז אסור, פארדינגען הייזער איז זיכער מותר, און אפילו פארדינגען פעלדער וועט אויך זיין מותר. אין חוץ לארץ איז מותר אפילו צו פארקויפן און אפילו פעלדער, לויט ר' יוסי. זאגט די משנה ווייטער, אף במקום שאמרו להשכיר, אז מען מעג פארדינגען הייזער פאר גוים, לא לבית דירה אמרו, רעדט מען נישט וועגן אז זיי זאלן physically אריינמופן מיט די גאנצע משפחה מיט די צוויי cats און צוויי dogs. פארוואס מפני שהוא מכניס לתוכו עבודת כוכבים, די גוי ברענגט מיט אין דיין אידישע הויז עבודה זרה און עס איז דא א איסור שנאמר אזוי שטייט אין פסוק ולא תביא תועבה אל ביתך ברענג נישט אריין קיין פארמיאוסטע זאכן עבודה זרה, so פארדינגען אז ער זאל אריינלייגן דארטן זיינע בהמות זיינע העלצער זיין שטרוי wouldn't be a issue אבער מענטשן צו וואוינען דאס נישט. איי איז א געטשקע געבוירן געווארן אויף א פעלד? די דאס איז געווען די common אריינצוברענגען אינדערהיים. so לויט based אויף דעם, א landlord וואס האט multiple שטיקלעך real estate, טויזענטער דירות, דא אידעלעך וואס האבן דירות across אמעריקע, לכאורה וואלט מען זיך נישט געקענט קיין עצה געבן, based אויף די שיטה וואלט מען נישט געמעגט פארדינגען קיין הייזער פאר קיין גוים. so וויאזוי געבט מען זיך א עצה? so די רמ"א סימן קנ"א אין יורה דעה הלכות גוים שרייבט, בזמנינו נוהגין להשכיר להם אפילו לדירה. די reason פארוואס? ווייל מען ברענגט בדרך כלל נישט אריין קיין עבודה זרה צו די הייזער. די ש"ך פרעגט, לכאורה, יעדע גוי האט געטשקעס, אפילו אין די היינטיגע צייטן, דו גייסט אין די villages, היינט, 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 דו גייסט אין די villages, קענסט, די אלטע הייזער אין בארא פארק האבן נאך די statue מיט די קליינע קאפל on top פון עס, ס'איז רינדעכדיג און צוגעדעקט און ס'איז דא א statue אויף א מענטש. אלע hospitals האבן, גיי איך בין געווען אין אין Indians, בארעס האבן ממש שטיבער פון געטשקעס, גאלדענע זאכן, און זיי דינען עס אין די הייזער, so ווי קענסטו זאגן ס'איז נישטא קיין געטשקעס? so די ש"ך שרייבט מען קען נישט זאגן אז וועגן זיי גלייבן נישט that wouldn't be enough ווייל א געטשקע איז א געטשקע צו די דינסט עס יא צו די דינסט עס נישט שרייבט די ש"ך קען זיין זיי פארלאזן זיך אויף די היתר even though אונז האלט מיר ביי אונז להלכה נעמט מען אן אז שכירות לא קניא אויב אזוי איז עס דיינס אבער ביי א גוי היות אין די court system איז שכירות אזוי ווי א sale קענסט נישט ארויסבעקן אזוי ווי די קענסט נישט ארויסבעקן פון א sale קענסט נישט ארויסבעקן פון א lease it's not your problem ס'איז שוין considered זיינס איז עס שוין נישט דיין פראבלעם. ער ברענגט נאך א תירוץ, היות די באלבאס די איד באצאלט taxes, property taxes or other taxes פאר די גוי, איז כאילו די גוי איז א שותף מיט אים. איינמאל די גוי איז א שותף, די עבודה זרה ליגט אין די חלק פון די גוי. די government. דו צאלסט taxes. די government איז א שותף, ממילא קענסטו דיך א עצה געבן מיט אים. ר' הערש פסח פראנק דער רב פון ירושלים ברענגט א אינטערעסאנטע שאלה, איז דער א issue אז לאמיר זאגן א גוי'אישע plumber זאל אריינקומען מיט א צלם אויפן necklace? איז דאר א issue? איז דא די issue פון לא תביא תועבה אל ביתך? ער בלייבט להלכה מיקל צו זיין אז ס'הייסט נישט דו ברענגסט עס אריין, ער ברענגט עס אריין. אונז האבן נאך געשמועסט א היתר פון פון די די ראש הקהל אין באבוב אינדערהיים אז ער פארקויפט jewelry און ער פארקויפט צלמים, ס'איז נאר א זכר צו די דינער, מ'דינגט נישט די actual necklace, איז ממילא קען מען מיקל זיין. זאגט די משנה ווייטער וכל מקום לא ישכיר לו את המרחץ, א באד, א שוויץ, א מרחץ זאלסטו נישט פארדינגען, מפני שנקרא על שמו, ס'איז considered די בעל-באסעס, יעדע איינער וואס גייט דורכגיין גייט זען א גוי ארבעט דארט אין שבת, אה ער ארבעט פאר די גוי, אויב אזוי איז גייט עס זיין א מראית עין issue, stay away. ער ארבעט פאר די אידן מיינט איר? ער ארבעט פאר די, די גוי ארבעט פאר די איד, ממילא, I'm sorry איך פארמיש זיך כסדר, איז דאס איז די famous סוגיא פון שכירות און קבלנות, גאנץ פון די שווערסטע הלכות אין הלכות שבת, would go into that category אלס מראית עין, פארדינגן זיי נישט קיין מקוואות. Now, רבי מאיר האט געזאגט אין די משנה, ארץ ישראל טאר מען נישט פארדינגען פאר קיין גויים הייזער און זיכער נישט פעלדער. So, היות מען האט גע'אסר'ט פארדינגען הייזער, איז זיכער אז מען טאר נישט פארדינגען קיין פעלדער. פרעגט די גמרא, מאי אין צריך לומר שדות, ווי נעמסטו דאס אז פעלדער איז זיכער אסור, אפילו הייזער זענען אויך אסור? In other words, פעלדער איז from one to 10 די הארבסטע, הייזער איז א 5, but מען האט מחמיר געווען הייזער אויך נישט. ווי זעסטו ס'איז דא א חילוק צווישן פעלדער און הייזער? ווי זעסטו די חומרא בכלל? אילימא וועסטו וועלן זאגן, משום דאית בה תרתי ווען דו פארקויפסט א פעלד איז דא צוויי איסורים, וועלכע צוויי איסורים? חדא חניית קרקע דו געסט זיי א parking spot אין ארץ ישראל לא תחנם, וחדא דקא מפקע לה ממעשר נעמסט אוועק פון תבואה וואס איז געווען מיוחד פאר א לוי פאר א כהן, דו נעמסט אוועק די benefits פון די כהן, so דו נעמסט אוועק income פון כהנים און לוויים, אי הכי איך קען דאך טרעפן צוויי אישוס אויכעט בבתים נמי איכא תרתי איז אויך דא צוויי, חדא חניית קרקע דו געסט אוועק די parking spot אין ארץ ישראל, וחדא דקא מפקע לה ממזוזה די הויז האט ביז יעצט געהאט א מזוזה, יעצט די גוי מופט אריין, פארנעמסט אוועק די מצוה פון מזוזה, אויב אזוי פארוואס איז א פעלד ווייל ער האט צוויי איסורים הארבער ווי א הויז, לכאורה איז דא צוויי איסורים ביי א הויז אויך, they should be on the same level. אבל רב משרשיא האט רב משרשיא געזאגט נעם עס אריין איז פעלדער הארבער ווי הייזער, ווייל ביי פעלדער איז דא צוויי, די פארקויפן, די געבן די parking spot, plus די אוועקנעמען די מעשר, איי די הויז אויכעט? ניין, די הויז האט נישט קיין חיוב מזוזה, ווייל מזוזה חובת הדרי, ס'איז אזוי ווי אויב דו גייסט ציצית, אויב דו האסט א פיר עקעדיגע קלייד, דארפסטו אנטון ציצית, פארשטייט זיך חסידים האבן אנגעטון ציצית, די זעלבע זאך אויב א איד וואוינט אין א דירה, דארף מען ארויף לייגן א מזוזה, טאמער א איד וואוינט נישט האט נישטא קיין שום ענין צו לייגן א מזוזה. האסט נישטא קיין doorways, אבער אפילו נאר טאמער א איד וואוינט דארט, דעמאלטס איז דא א חיוב. אבער מ'זעט דא א יסוד. הפסקת חיוב מעשר, סטאפן א חיוב מעשר, ס'איז ביז יעצט געווען income פאר די לוי פאר די כהן, considered א איסור, even though במציאות די פעלד איינמאל ס'איז under די גוי'אישע ownership איז נישטא קיין שום חיוב פון מעשר, אבער די מכירה ברענגט עס צו צו דעם אז ס'זאל ער זאל פארלירן income, איז עס considered א איסור. א similar זאך זעהן מיר לגבי די מצוה פון חלה, די חיוב פון חלה, די גמרא זאגט אין פסחים, דף מ"ח עמוד ב', איינער וואס איז קנעט קליינע שטיקלעך קלייג, טייג ווייניגער ווי די שיעור חלה, זאגט די גמרא עס איז נישט ריכטיג אזוי צו טון, ווייל דו נעמסט אוועק, you are avoiding די חיוב חלה, מאך איין גרויסע שטיקל טייג עס צו זיין מחיוב, ביסט א חכם, you fooling the system, you found a loophole, דאס איז נישט ריכטיג. למעשה, זאגט די גמרא מען קען מיקל זיין, פארוואס? ווייל למעשה קענסטו מקיים זיין די הפרשה אפילו נאכדעם, קענסט אריין לייגן אין א basket אזוי ווי מען טוט מיט מצות, ביי די מצה טוט מען אזוי ערב פסח, מיין ווען מען גרייט צו מצה נעמט מען חלה, מען לייגט אלעס ארויף אויף איין rack אין איין basket און מען מאכט פורש א מאפע on top of דעם. ווייל למעשה זעט היות מען קען עס טון שפעטער so ביסט נישט מפקיר מיט דעם וואס דו מאכסט א קליינע שיעור. אבער מען זעט א יסוד, הפקעת די מצוה איז considered א איסור. אין קידושין ל"ג עמוד א' איז דא א similar זאך לגבי די מצוה פון והדרת פני זקן, מפני שיבה תקום, זאגט די גמרא דארט, יכול יעצום עיניו מכמה שנכנס הזקן, זאל זיך מאכן ער זאל זיך צומאכן די אויגן ער זעט נישט ווי די זקן קומט אריין, אדער ער זאל אויפשטיין פריער ער טאר נישט דארפן זיך אויפשטעלן לכבודו, תלמוד לומר, תקום ויראת, און רש"י איז מסביר, זאלסט מורא האבן פון באשעפער, די אייבערשטער ווייסט ווי דיין מחשבה איז, די אייבערשטער ווייסט אז דו trying to avoid yourself, ממילא you taking away די מצוה, די חיוב פון די מצוה, פון והדרת פני זקן, it's not right. אין הלכות סוכה איז דא א הלכה, הולכי דרכים זענען פטור פון סוכה. Right? אונטערוועגנס איז מען פטור פון סוכה. אין אגרות משה שרייבט איינער א שאלה, ער גייט אויף א חול המועד trip, איז ער פטור פון סוכה אלס הולכי דרכים אדער נישט? שרייבט אים צוריק ר' משה, אפילו אויב ס'איז ריכטיג וואס דו זאגסט, אז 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 מ'איז פטור אלס הולכי דרכים, אבער היתכן מפקיר צו זיין פון די מצוה פון סוכה, why would you put yourself in such a type of מצב to give away, again די יסוד פון מפקיר זיין פון א מצוה לכתחילה, איין מבטל איסור לכתחילה, איך ווייס נישט אויב עס איז די זאך, איין מבטל מצוה לכתחילה, דו נעמסט אראפ ביסט מפקיר די חיוב, it's not right. Correct? דאס איז שוין די מאדערנע, אין די משה צייטן נאך שוין קיין pop-up סוכות. We're all spoiled, yes. בסיריע מזכירין אין. כ'בין קיינמאל נישט, כ'מיין איך בין קיינמאל נישט געקומען פון חול המועד אינטערנעט, כ'בין אלעמאל געקומען פרי. בסיריע מזכירין בתים וכו', אין סיריע קען מען פארדינגען הייזער אבער נישט קיין פעלדער. ר' מאיר אסר'ט פארקויפן הייזער פאר א גוי אין סיריע, אבער פארדינגען א הויז מעג מען יא, לגבי פעלדער אסר'ט ער אפילו אין סיריע אפילו פארדינגען. נאר די גמרא פארשטייט די reason פארוואס ר' מאיר איז מתיר פארדינגען הייזער אין סיריע איז, even though אין ארץ ישראל איז עס אסור, ווייל ער האלט כיבוש יחיד. אזוי ווי מ'האט געטון אין סיריע, העלפט נישט אז ס'זאל זיין קדושת ארץ ישראל, אויב אזוי איז סיריע נישט אזוי הארב, ס'נישט דא די איסור תורה פון געבן חניה און קרקע ממילא קען מען מיקל זיין ביי די הייזער. פרעגט די גמרא מאי שנא מכירה דלא, פארוואס האלט האלט ר' מאיר אז הייזער אין סיריע איז ער נישט לאזט ער נישט פארקויפן, פארוואס זאל ער עס אסר'ן, אויב דו האלטסט אז ס'האט נישט קיין קדושה פון ארץ ישראל, דאמאלס איז נישטא קיין איסור חניה. אויב אזוי, הייסט מיר זאגן די reason איז ווייל גזירה משום מכירה דארץ ישראל, דו זאלסט נישט פארקויפן אין ארץ ישראל. אי הכי, אויב אזוי, אויב דו האסט מורא בנוגע צו compare ן צו ארץ ישראל, משכירות נמי נגזור וואלט געווען אסור צו פארדינגען הייזער אין סיריע אזוי ווי דו אסר'סט צו פארדינגען הייזער אין ארץ ישראל. אויב מ'איז גוזר אין סיריע וועגן ארץ ישראל, וואלט וואס זאל זיין א חילוק צווישן מכירה און השכרה? זאגט די גמרא, היא גופא גזירה, די עצם פארדינגען הייזער אין ארץ ישראל, דער איסור פאר א גוי, איז א גזירת חכמים. פארוואס? דאס איז נישט קיין איסור תורה, ווייל מדין תורה איז נאר א פראבלעם מכירה. חזל האבן גוזר געווען אויף דינגען אויכעט. ואנן ניקום ונגזר גזירה לגזירה, זאל מען מאכן א גזירה לגזירה, חזל האבן גע'אסר'ט מ'זאל נישט צוקומען צו קיין איסור תורה, אבער מ'אסר'ט נישט מ'זאל נישט צוקומען צו קיין איסור חכמים. היות אין סיריע איז נאר א איסור חכמים, דארף מען נישט לייגן נאך א buffer. פרעגט אים גמרא שכירות שדה דבסוריא דגזירה לגזירה היא, למעשה פארדינגען פעלדער אין סיריע איז יא א גזירה לגזירה מ'זאל נישט צוקומען קיין ארץ ישראל, וקא גזרינן ר' מאיר האט גע'אסר'ט אין ארץ ישראל אפילו צו פארדינגען פעלדער, אויב ר' מאיר אסר'ט ביי פעלדער גזירה לגזירה פארוואס זאל ער נישט אסר'ן ביי פארדינגען הייזער אין סיריע אלץ א גזירה לגזירה as well? זאגט די גמרא התם דארטן ביי פארקויפן פעלדער אין סיריע לויט ר' מאיר לאו גזירה היא, ס'איז די actual איסור, ס'איז נישט קיין גזירה to avoid, קום נישט צו צו די איסור, דאס אליינס איז א איסור, פארוואס? ווייל קסבר ר' מאיר, ר' מאיר האלט אז כיבוש יחיד, שמיה כיבוש, כיבוש יחיד איז א full fledged כיבוש, אויב אזוי האט עס א דין אזוי ווי ארץ ישראל ממש, איז דא די איסור תורה פאר צו פארקויפן פאר א גוי צו געבן א שטיקעלע קרקע, פארקויפן א שטיקל קרקע סיי א פעלד סיי א הויז איז אסור מן התורה, אויב אזוי די איסור פון ר' מאיר צו פארדינגען א פעלד אין סיריע איז נישט קיין גזירה אויך צו די פעלדער אין ארץ ישראל, נאר ס'איז די גזירה זאלסט נישט צוקומען צו פארקויפן א פעלד אין סיריע וואס לויט ר' מאיר איז אסור מן התורה. דווקא לגבי פעלדער האלט ר' מאיר אז מ'האט גוזר געווען פארדינגען כדי מ'זאל נישט צוקומען צו מכירה, אבער ביי הייזער האט מען נישט גוזר געווען אין סיריע אטו ארץ ישראל, די reason אויף דעם איז ווייל ר' מאיר האט גוזר געווען אין סיריע דווקא אויף פארדינגען פעלדער וועגן פארקויפן נישט אויף הייזער, ווייל שדה דאית ביה תרתי ס'דא צוויי איסורים איינס וועגן חניה און איינס וועגן מפקיע זיין פון דיין מעשר, גזרו ביה רבנן האבן חזל גע'אסר'ט פארדינגען מ'זאל נישט צוקומען צו מכירה, והתם דלית בהו תרתי ס'נאר דא איין איסור די איסור פון חניה, לא גזרו בהו רבנן האבן חזל נישט גע'אסר'ט צו פארדינגען א הויז אין סיריע. ער האלט correct, so פארדינגען איז אבער א buffer, ער האלט נאך נישט פארקויפן אין ביידע. so פארוואס לאזט ער פארדינגען אין ארץ? אויב כיבוש, ער זאגט אז ס'איז זיכער נישט אזוי הארב ווי ארץ ישראל, אבער אויב כיבוש יחיד שמיה כיבוש, דאן איז עס אויף די זעלבע level. עס איז א דאורייתא, מ'זאגט קלאר אז ס'איז א דאורייתא. איך האב קלאר געזען אז ס'איז א דאורייתא. פרעגסט גוט, I'll try to get back to you. איך וועל פרעגן די רבי, די אבי אבות, און we'll try to get to a תירוץ. okay, ווי האלט מען דא? רבי יוסי אומר, געשטאנען אין די משנה רבי יוסי אומר בארץ ישראל משכירין להם בתים קען מען פארדינגען הייזער אבער נישט קיין פעלדער, רבי יוסי האלט, חזל האבן גוזר געווען פארדינגען פעלדער אין ארץ ישראל, מען האט נישט גוזר געווען פאר פארדינגען הייזער אין ארץ ישראל. מאי טעמא, פארוואס האט מען גוזר געווען פארדינגען פעלדער אין ארץ ישראל, איז כדי מען זאל נישט צוקומען צו פארקויפן, מען האט נישט גוזר געווען ביי פארדינגען הייזער, לכאורה ביידע זענען דאך אסור מן התורה. again, שדה דאית בהו, שדה דאית בהו תרתי ס'דא ביידע זאכן סיי איסור חניה, סיי מפקיע זיין פון דיין מעשר, גזרו בהו רבנן מען זאל נישט צוקומען צו פארקויפן, והתם דלית בהו תרתי ס'נאר דא איינס, לא גזרו בהו רבנן האבן חזל נישט גע'אסר'ט השכרה. that's רבי יוסי האט געזאגט ובסוריא מוכרין מעגסטו פארקויפן הייזער און דו מעגסט פארדינגען פעלדער, רבי יוסי האלט סיריע איז נאר דא די איסור אויפן פארקויפן פעלדער נישט פארקויפן הייזער, מאי טעמא קסבר רבי יוסי האלט כיבוש יחיד לא שמיה כיבוש, it's not on the same level, אויב אזוי אין ארץ ישראל בעצם איז נישטא די קדושת ארץ ישראל, אין סיריע איז נישטא קדושת ארץ ישראל, ס'איז נישטא קיין איסור תורה אפילו עס אוועק געבן חנויות קרקע, אויב אזוי פארקויפן הייזער און אויך פעלדער אין סיריע איז מותר מן התורה, פארוואס? ווייל לא שמיה כיבוש, ס'האט נישט קיין דין ווי ארץ ישראל. די reason פארוואס ר' יוסי האט גע'אסר'ט פעלדער אין סיריע איז נישט אלס א גזירה דו גייסט איז נאר וועגן א גזירה זאלסט נישט פארקויפן פעלדער אין ארץ ישראל, ושדה דאית ביה תרתי ס'דא צוויי איסורים, גזרו בה רבנן חזל גוזר געווען אז מ'זאל נישט אין סיריע מ'זאל נישט צוקומען צו טון אין ארץ ישראל, והתם דלית בהו תרתי ס'נאר דא איינס, לא גזרו בהו רבנן האבן חזל נישט גע'אסר'ט צו פארקויפן אין סיריע. ווייטער האט רבי יוסי געזאגט, ובחוץ לארץ מוכרין אלו ואלו, וואס הייסט אין אמעריקע קענסטו פארקויפן סיי פעלדער און סיי הייזער, רבי יוסי האלט אין חוץ לארץ האט מען בכלל נישט גוזר געווען אפילו פארקויפן פעלדער פאר א גוי. מאי טעמא, פארוואס האלט טאקע רבי יוסי מען דארף נישט מורא האבן צו פארקויפן א פעלד אין חוץ לארץ, just like האסט גוזר געווען אין סיריע אטו ארץ ישראל, אפשר איז א גוזר אין חוץ לארץ אויך אטו ארץ ישראל, כיוון דמרחק היות ס'איז אזוי ווייט, לא גזרינן האט מען נישט גוזר געווען, מען זעט אפילו היינטיגע צייטן יעצט מיט די situation, די current events אין ארץ ישראל, סיריע איז די close סטע זאך, יא מען האט אריינגענומען די אנדערע זייט פון הר חרמון, מען האט אריינגענומען נאך שטיקלעך, ס'איז די close סטע שטיקל צו ארץ ישראל, דארף מען גוזר זיין מער ווי אנדערע פלעצער, excuse me, וואס זענען זייער ווייט. אמר רב יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי יוסי שכוח, די הלכה איז אזוי ווי רבי יוסי אז אין ארץ ישראל איז מותר צו פארדינגען הייזער פאר א גוי אבער נישט פארקויפן הייזער און נישט פארדינגען פעלדער, אין סיריע איז מותר אפילו פארקויפן הייזער און פארדינגען פעלדער, אין חוץ לארץ איז מותר אפילו פארקויפן פעלדער. אמר רב יוסף, ובלבד שלא יעשנה שכונה, מאך נישט קיין גאנצע געגנט, דו געסט אוועק, even though ס'איז מותר צו פארקויפן אין חוץ לארץ, הייזער, פעלדער, פארדינגען, whatever you want, מאך נישט קיין official neighborhood, you're selling א גאנצע apartment complex. כ'דענק כ'האב געוואוינט אין טאראנטא האב איך געוואוינט אין א בילדינג, א famous building thirty six thirty six, ס'דא אפשר אכצן שטאק, ניינצן שטאק אין די בילדינג, מיין ברודער האט דעמאלטס געוואוינט, מיין עלטערע ברודער האט דעמאלטס געוואוינט אויף די פערטע שטאק, איך האב געוואוינט אויף די אכטע שטאק. איז האב איך דעמאלטס געפרעגט ר' נפתלי, די לעצטע מאל וואס רופט האבן א פראבלעם צו וואוינען אין איין בילדינג מיט א ברודער, פרעגט ער מיך וויפיל מענטשן וואוינען אין די בילדינג, זאגט ער 250, אין גאנץ באבוב איז נישט געווען קיין 250 משפחות, נישט קיין פראבלעם, ס'נישט קיין בילדינג ס'איז א שטאט, not א issue, so וואס הייסט א געגנט? גייט די גמרא זאגן א צווייטע שיעור, וכמה שכונה, תנא אין שכונה פחותה משלושה בני אדם, דריי הייזער that would be a issue. Now, די reason פארוואס ס'איז אסור צו פארקויפן א גאנצע געגנט, ווייל דורך דעם וואס גייט זיין אסאך גוים, האב איך מורא that they're gonna get together, מ'וועט פלאנען against אידן, מ'וועט מאכן צרות, ממילא stay away, מאך נישט קיין געגנט פון דריי פון דריי גוים, געב עס זיי נישט אוועק. So די געגנט איז דווקא פון פארקויפן, פארדינגען הייזער פאר גוים, דריי would only be לעבן א אידישע געגנט. Again, היות די issue איז זיי they're gonna gang up אויף די אידן, איז עס נאר א פראבלעם אויב אידן וואוינען לעבן, אבער טאמער דו וואוינסט סוקאקעס לעבן טאהש, you have no issue, עס איז נישטא קיין אידן דארטן anyway, איז נישט קיין issue. Okay, נו טאהש, יא. וכמה שכונה, וואס הייסט א געגנט? תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, אין שכונה פחותה משלושה בני אדם, ווייניגער ווי דריי הייזער, דאס הייסט א געגנט. הייסט נישט קיין געגנט, מער פון דריי הייזער איז א געגנט. So רבי יוסי זאגט, פארקויף נישט קיין דריי הייזער אין א row, איינס לעבן צווייטן, אבער צוויי הייזער פאר א גוי איז מותר, אדער דריי הייזער פאר איין גוי איז אויך נישט קיין פראבלעם. דריי הייזער פאר דריי גוים, that's the problem. פרעגט די גמרא, וליחוש דילמא אזיל האי ישראל, קען זיין א איד וואס גייט קויפן די הייזער, און מזבין לחד עובד כוכבים גייט פארקויפן דריי הייזער צוזאמען פאר א גוי, ואזיל היכא מזבין לה לתרי, די גוי גייט עס gonna break it up even more, ער גייט עס פארקויפן, ער גייט עס קאנדאווען, ער גייט עס פארקויפן פאר נאך צוויי, קומט אויס דו האסט גורם געווען אז מ'זאל ס'זאל זיין דריי גוים, אמר אביי, אלפני מפקדינן. לגבי די איסור פון ולא יבלע ס'איז מכשול, אויף אזויפיל ביסטו responsible, once, one level, די זאל נישט צוקומען ביסטו responsible, וואס דער גוי וואס ער גייט פארקויפן ווייטער א לפני די לפני, לא מפקדינן, that's not your responsibility, אין לדבר סוף, ביסט נישט, ס'איז נישט דיין אחריות. שטייט אין די משנה, אף במקום שאמרו להשכיר, אפילו אין די פלעצער ווי מען מעג פארדינגען, that means אז ס'דא פלעצער ווי מען מעג פארדינגען פאר גוים, אבער מיט דעם אלעם האט מען נאר פארקויפט, מעגסט עס נאר פארדינגען דווקא צו דווקא נישט צו וואוינען, אבער פאר אנדערע זאכן, פאר די בהמות, פאר די warehousing, that wouldn't be a issue. מכלל, דאיכא דוכתא דלא מורי. In other words, אפילו אין די פלעצער וואס מען מעג יא, in other words, אז ס'איז דא פלעצער וואס דו מעגסט נישט. יא, חזל האבן גע'אסר'ט צו פארקויפן דארט, צו פארדינגען דארט. איז סתמא כר' מאיר. דער פסק מוז שטימען לכאורה פון ר' מאיר וואס האלט אז אין ארץ ישראל טאר מען נישט פארדינגען קיין הייזער פאר גוים. דאי רבי יוסי, ווייל אויב ס'גייט אזוי ווי רבי יוסי, בכל דוכתא מיקרי, מיגרא, יעדע פלאץ מעג מען פארדינגען הייזער אפילו אין ארץ ישראל פאר א גוי, so ער האט נישט קיין פלאץ ווי ס'איז אסור, so לכאורה מוז עס גיין אזוי ווי רבי מאיר. Even אונז ווייסט מען סתם משנה רבי מאיר, we just confirming די משנה גייט אויכעט אזוי ווי רבי מאיר. שטייט ווייטער די משנה, בכל מקום לא ישכור וכו' זאל נישט פארדינגען פאר א גוי די מרחץ. כ"א עמוד ב', פארוואס? ווייל ס'איז it's always called אויף די איד'ס נאמען, די owner איז די איד, ס'זעט אויס ווי די גוי ארבעט פאר א איד. תניא האט מען געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון בן גמליאל אומר לא ישכור אדם מרחצו לעובד כוכבים, א איד זאל נישט פארדינגען זיין מרחץ פאר א גוי, פארוואס? מפני שנקרא על שמו, ס'הייסט די אידישע owner, יעדער איינער ווייסט ס'איז זיינס, ועובד כוכבים זה גייט מען זאגן עושה בו מלאכה בשבתות וימים טובים, אנצוהייצן די וואסער, און מ'גייט זאגן אה ער טוט עס בשליחות פון די איד, און ממילא אלס מראית עין האט מען געזאגט פארדינג עס נישט פארן גוי, even though ווען די גוי דינגט עס it's not your problem. מיט דעם אלעם אלס מראית עין היות ס'איז גערופן אויף דיין נאמען ס'איז בן ציון'ס מקווה, אויב אזוי פארדינג עס נישט פארן גוי. נאר די ברייתא זאגט מ'טאר נישט פארדינגען א מרחץ פאר א גוי ווייל ער גייט טון א מלאכה אין שבת. אבל לכותי וואס טוט נישט קיין מלאכה אין שבת, right? די כותי האבן מקיים געווען די זאכן וואס שטייען בפירוש אין די תורה האבן זיי אלעמאל מקיים געווען, מאי וואס איז דעמאלטס די הלכה? לכאורה גייט אויסקומען א גוי איז אסור, so א כותי וואס היט יא שבת דארפסט נישט מורא האבן אלס מראית עין, שרי וואלט געווען מותר. אויב אזוי כותי אימר עביד ביה מלאכה, ווען איז דא א issue? לכאורה קען מען פרעגן כותי אימר עביד ביה מלאכה בחולו של מועד, קען זיין ער גייט טון א איסור אין חול המועד, אין other words די עצם איסור אין חול המועד איז א גרויסע מחלוקת טאמער ס'איז אסור מן התורה אדער נאר מרבנן, רשי דא איז משמע אז ס'איז מדרבנן. אבער ס'דא אסאך ראשונים וואס לערנען אז איסור מלאכה אין חול המועד איז א איסור דאורייתא, די כותים האבן מיקל געווען אין דעם, פארוואס? ווייל ס'שטייט נישט בפירוש אין די תורה, זיי האבן נישט accepted די לימודים וואס חזל האבן ארויסגענומען פון די תורה, סתם ס'שטייט אפן אין פסוק האבן זיי עס accepted, anything not direct direct האבן זיי נישט accepted. נאר פארוואס זאל מען נישט אסר'ן פארדינגען א מרחץ פאר א כותי, ער גייט אפשר טון א מלאכה אין חול המועד און די איסור די כותי איז מחיוב דאס איז אסור צו טון, just like די ישראל די מקווה ווערט גערופן אויף די איד'ס נאמען, די כותי גייט טון ארבעט אין חול המועד גייט מען זאגן ער טוט פאר די איד ארבעט חול המועד פאר די איד. זאגט די גמרא בחולו של מועד אנן נמי עבדינן, וואס האסטו ביי ער גייט טון א מלאכה it's not א פראבלעם, דו מעגסט אויך טון א מלאכה פאר די מקווה ווייל די וואשן אין חול המועד איז מותר, צוצוגרייטן צו וואשן איז אויך מותר, אויב אזוי נישטא די issue פון מראית עין ביי א כותי חול המועד. קומט אויס די גאנצע פראבלעם צו פארדינגען א ביי מרחץ. די גאנצע פראבלעם צו פארדינגען א מרחץ איז נאר אין שבת, היות די כותי איז careful אין שבת איז נישטא די issue פון מראית עין, מעגסטו פארדינגען א מרחץ פאר א כותי אבער נישט פאר א גוי. so האבן געלערנט א גוי איז אסור צו פארדינגען א מרחץ. פארוואס איז אסור צו פארדינגען? ווייל ער גייט טון מלאכות אין שבת. אבל שדהו, די פעלד לעובד כוכבים, דארט ווי עס איז נישטא די איסור פון חניה בקרקע, whichever way it should be, מאי, וואס גייט זיין די הלכה? לכאורה איז שרי, לכאורה וואלט עס געווען מותר. מאי טעמא, פארוואס זאגט מען נישט דא, אה, די פעלד ווערט אנגערופן אויף די איד'ס נאמען, די גוי טוט א מלאכה, ער ארבעט פאר די איד, די זעלבע חשש זאלסטו זאגן ביי די פעלד as well. זאגט די גמרא, דו גייסט מיר זאגן פארוואס נישט, ווייל אריסא אריסותיה קעביד, ער ארבעט יעצט אויף זיין חלק, ער האט טאקע agreement מיט די בעל הבית, אבער ער באקומט א certain percentage און ער ארבעט אויף זיין פעלד. אויב אזוי מרחץ נמי נוצט די זעלבע תירוץ, which was a common, very common thing, אויב אזוי זאג ביי די מרחץ די זעלבע זאך, אמרי אריסא אריסותיה קעביד, מען צוטיילט עס לאמיר זאגן דריי טעג א וואך און פיר טעג א וואך, און ער ארבעט יעצט אויף זיין טעג, אפילו ס'איז די בעל הבית, עס קען זיין ער איז דער פועל, דער אריסא פאר די איד, און ממילא. וואס? time share. ממילא טוט עס אויף זיך, there shouldn't be a issue פון מראית עין. זאגט די גמרא אריסא דמרחץ לא עבדי אינשי, דאס איז not a common thing צו טון, דאס האט מען נישט אוועקגעגעבן, די מציאות איז געווען, פעלדער was common to do, time sharing אזוי ווי רב שיע האט דא מעורר געווען, אבער מרחץ האסטו געוואלט מאכן זיכער עס זאל זיין דיין degrees, ווי הייס ס'זאל זיין, ווי clean ס'זאל זיין, וויפיל וויפיל chlorine מ'זאל אריינלייגן, וויפיל נישט, וויפיל האר ארויסנעמען, נישט ארויסנעמען, די אלע זאכן איז מילא האט מען עס נישט אוועקגעגעבן. קומט אויס נפקא מינה צווישן א פעלד און א מרחץ לגבי פארדינגען צו א גוי, א פעלד פארדינגט מען פאר א גוי it's common, אויב אזוי איז נישטא די issue איז נישטא די issue פון מראית עין, ביי א מרחץ טוט מען עס נישט, גייט מען זאגן אז ער טוט עס פאר די איד, אבער דאס איז דווקא ביי דינגען, אבער אויב דער פועל אויב ער ארבעט זיכער פאר א איד אינגאנצן איז אסור ביי ביידע. right ער טאר נישט ארבעטן פאר א איד. so בדרך כלל ווייסט מען אז די דיני חול המועד איז סאך לייכטער ווי דיני שבת. so אויב דא א היכי תמצא ווי חול המועד גייט זיין הארבער ווי שבת. ווי אזוי? לגבי די דין פון מראית עין. לאמיר זאגן איינער האט א פעלד וואס איז ווייט פון שטאט אינדרויסן פון תחום פון די closest איד. so דו ווייסט קיין שום איד גייט נישט דארטן זיין. so די גוי וואס ארבעט דארט באופן ההיתר, לאמיר זאגן בקבלנות וואס איז מותר, איז נישט קיין פראבלעם פארוואס די דארטן גייט נישט זיין קיין איד במשך שבת איז נישטא קיין issue פון מראית עין. חול המועד וואס מ'מעג ארויס גיין חוץ פון די תחום, אויב אזוי you running into again צו א issue פון מראית עין. so יארן צוריק האט מען זיך באנוצט מיט די היתר לגבי בויען אין די country, גוים האבן געארבעט פאר אידן געבויט אין די country ווייל ס'איז געארבעט בקבלנות, ער האט נישט קיין ער מוז עס נישט ענדיגן ביז א certain טאג, ער מוז נישט דווקא ארבעטן היינט, ער קען ארבעטן זונטאג ער קען ארבעטן שבת האט מען געלאזט. פארוואס? ווייל ס'איז נישט געווען קיין סאך אידן דעמאלס וואס האבן זיך געדרייט שבת, ממילא wasn't די issue, אבער די פוסקים שרייבן אז היינטיגע צייטן וואס ס'איז כמעט נישטא קיין שבת, כמעט נישטא קיין געגנט וואס ס'איז נישטא קיין אידן וואס דרייען זיך דארטן, you would have a real issue, איז דא א issue פון מראית עין, קען מען זיך שוין מער נישט פארלאזן. קאפאר איז איבעראל דא אידן. אה יא, אבער דו רעדסט פון די דערפער לעבן טאהש, יא. ניו טאהש. איז דא א פראבלעם מיט אידן וואס זענען נישט פרום אז זיי זעען? לכאורה. מיין אזוי האט א דין ווי א איד, די פאקט אז ער איז נישט פרום איז doesn't change anything. נאך מער מיקל זיין. א גרעסער הארבער איסור פון מראית עין. אויף א אינטערעסאנטע שאלה האב איך געזען אין בית דין פון אהבת שלום האט איינער געברענגט אזא שאלה. ער האט צוויי שו stores און ער וויל ער האט decided ער גייט פארמאכן איין געשעפט, ער וויל עס פארדינגען, ער own ט צוויי stores, ער האט געהאט צוויי physically shoe stores אין די ביידע stores, ער האט decide ט איינס גייט ער צומאכן, ער האט געגעבן איין store צו פארדינגען, א agent זאל עס פארדינגען, א real estate agent זאל עס פארדינגען, אבער he was making liquidation sales so ער איז נאך געווען busy אין די store. קומט אהיים פון שול שבת ביינאכט, פרייטאג צונאכטס, ער גייט אדורך די store און ער זעט די lights זענען אפן, מענטשן דרייען זיך דארט, קודם האט אים געכאפט א ציטער אז ס'דא א actual גניבה going on, אביסל שפעטער האט ער זיך געכאפט מסתמא איז די agent יעצט דארטן און ער ווייזט ארום ארום די store. איז דא א issue פון מראית עין אדער נישט? so זאגט ער אז דא וואלט נישט געהאלפן די פאקט אז ס'דא א for lease sign אינדרויסן פון די store, ווייל למעשה דו שטייסט דאך דארטן אינמיטן די וואך, אויב אזוי האסטו נישט קיין ברירה דו מוזט דיך אויסנעמען מיטן agent פארדעם אז שבת קענסטו no showing זיין שבת. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון בן אלעזר אומר לא ישכיר אדם שדהו לכותי א מענטש זאל נישט פארדינגען זיין פעלד פאר א כותי, מפני שנקראת על שמו ס'הייסט די איד'ס פעלד, וכותי זה עושה בו מלאכה בחולו של מועד די מענטשן גייען זאגן ער ארבעט פאר די איד, איז אלס מראית עין טאר מען נישט פארדינגען א פעלד פאר א כותי. פרעגט די גמרא רבי שמעון בן אלעזר אסר'ט צו פארדינגען א פעלד פאר א כותי, פארוואס? ווייל ער גייט טון ארבעטן חול המועד. אבל עובד כוכבים מאי, וואס גייט רבי שמעון בן אלעזר האלטן לגבי פארדינגען פאר א גוי, גייסטו מיר זאגן לכאורה דשרי, right דווקא א כותי איז אסור אבער א גוי איז מותר, פארוואס דאמרי ווייל מען גייט זאגן אריסא אריסא אריסיסא עובד ער ארבעט פאר זיך אליינס מען גייט נישט זאגן ער ארבעט פאר א איד, אויב אזוי אי הכי כותי נמי אמרי אריסא אריסיסא עובד פארוואס זאלסטו נישט זאגן די זעלבע היתר זאל עס זיין מותר אפילו פאר א כותי ער ארבעט פאר זיך. זאגט די גמרא, כ"ב עמוד א', אריסותא לר' שמעון בן אלעזר לית ליה, ר' שמעון בן אלעזר האלט נישט די יסוד אז א אריס ארבעט פאר זיך, ממילא האלט ער א איד טאר נישט פארדינגען זיין פעלד פאר א כותי, ווייל ווען די כותי גייט ארבעטן גייען מענטשן זאגן אה ער ארבעט פאר דיר, מען טאר עס נישט טון. אויב אזוי, טאמער דו זאגסט אז מען האט נישט די סברה אז ער טוט עס פאר זיך אליינס, אלא עובד כוכבים מאי טעמא מותר, פארוואס זאל זיין מותר צו פארדינגען א פעלד פאר א גוי לויט ר' שמעון בן אלעזר? פארוואס דאמרינן ליה וציית, דו זאגסט אים אזוי ווי מען האט יעצט געשמועסט וועגן די שוסטער, זאגסט אים ארבעט נישט אין שבת גייט ער פאלגען, ממילא קענסט דיך פארלאזן ער גייט טאקע נישט ארבעטן אין שבת, דארפסט נישט מורא האבן ער גייט ארבעטן אין שבת, you're not gonna get to the issue of מראית עין. פרעגט די גמרא כותי נמי זאג די זעלבע תירוץ, אמרינן ליה וציית, ער וועט אויך פאלגען, ער זאל נישט ארבעטן חול המועד, פארוואס זאגסטו דארט איז עס אסור, רבי שמעון בן אלעזר האלט פארדינגען א פעלד פאר א כותי איז אסור, פארוואס ווייל ער גייט ארבעטן חול המועד, זאג אים ער זאל נישט ארבעטן חול המועד וועסטו נישט האבן די issue. זאגט די גמרא כותי לא ציית, דער כותי גייט נישט צוהערן, דאמר ווייל ער העט זאגן, אנא גמיר מטפי מינך, איך קען נאך בעסער לערנען פון דיר, זאג מיר נישט מען מעג יא מען מעג נישט, איך ווייס בעסער, מען מעג ארבעטן חול המועד, ממילא גייסטו צוקומען צו די issue פון מראית עין. אי הכי אויב אזוי דו האסט מורא ער גייט ארבעטן אין די פעלד חול המועד, מאי איריא מפני שנקראת על שמו, דו זאגסט די גאנצע issue איז ווייל ער גייט האבן א issue פון מראית עין, מען גייט זאגן ער ארבעט פאר די איד, typically דו טארסט עס נישט טון, א כותי בעצם האט א דין ווי א איד, דו ביסט אים מכשיל, משום לפני עור לא תתן מכשול, ס'איז א איסור תורה, ער האט א חיוב נישט צו ארבעטן חול המועד, אויב אזוי ביסטו אים מכשיל אלץ לפני עור, לאז אפ די די גאנצע זאך פון מראית עין, we have a different issue. זאגט די גמרא חדא ועוד קום, ביסט גערעכט, כ'האב צוויי זאכן, חדא משום ולפני עור, ועוד מפני שנקראת על שמו אלץ די issue פון מראית עין, אז ס'איז סיי לפני עור, plus נאך א issue פון מראית עין. סתם פאר bookkeeping purposes, ר' דוד שמואל האט שוין געענדיגט די book פון ר' ניסן קרליץ, we're up to ר' אברהם גאנדעכאווסקי. so, ר' אברהם גאנדעכאווסקי האט אמאל גערעדט אינמיטן א שבע ברכות, און אינמיטן רעדן דברי תורה, all of a sudden, he like shifts away די שמועס, און change ט צו דברים של מה בכך, ער האט געמאכט ווערטלעך, like totally off track, and then אפאר מינוט שפעטער, he just went right back צוריק צו די תורה'דיגע שמועס, און עס איז געווען זייער obvious אז עפעס איז געשען, מ'רעדט וועגן לפני עיוור, so האט מען געפרעגט וואס איז געשען, האט ער געזאגט איך האב אריין איך האב געזען א waiter איז אריינגעקומען, וואס based אויף מיין השערה האט ער נישט געזאגט קיין ברכת התורה היינט, so איך האב געהאלטן אינמיטן לערנען, אבער איך האב נישט געוואלט עובר זיין אויף לפני עיוור, האב איך געווארט ביז ער איז ארויסגעגאנגען, and then he made a U-turn און ער איז צוריק געגאנגען. זעט איר ווי שטארק אידן זענען געווען, ערליכע אידן זענען געווען careful יעדע טריט און שריט ווי זיי האבן זיך אכטונג געגעבן, זאכן וואס מען חלומ'ט נישט, doesn't dawn on us, און שוין. די הייליגע תפארת שלמה זאגט אזוי, און דער אייבערשטער האט געזאגט בלעם, בלעם, דו קענסט גיין, קענסט מיטגיין, קענסט גיין שעלטן, האט דער אייבערשטער געזאגט בזה הלשון, אך את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תעשה, whatever איך גיי דיך הייסן, וואס איך גיי רעדן מיט דיר, דאס זאלסטו טון. בלעם האט זיך געטראפן מיט בלק, שטייט דארט, און בלעם האט געזאגט, דער אייבערשטער האט מיך געזאגט, את אשר ישים השם בפי, אותו אשמור לדבר, גיי איך רעדן. זעהן מיר דא א change אין די לשון, דער אייבערשטער האט גענוצט די לשון תעשה פון טון, ער האט עס גע change ט צו אשמור לדבר. נאר וואס דען, ס'איז דא געווען א יסודות'דיגע מחלוקת צווישן די אייבערשטער און להבדיל בין אלף אלפי הבדלות צו בלעם הרשע. דער אייבערשטער האט געוואלט קלאר מאכן, רעדן אליינס, talk is cheap, ס'איז נישט אזוי וויכטיג. איך וויל מעשה. את אשר, וואס כ'וועל רעדן צו דיר, אותו תעשה, דאס זאלסטו טון, איך דארף זאלסט טון, דער עיקר די עשיה, דער עיקר נישט דאס רעדן. בלעם האט נישט אזוי געהאלטן, ער האט געהאט א שארף פיסקל, האט ער עס אויסגעדרייט, אותו אשמור לדבר. טוהן בין איך נישט גרייט צו טוהן, זאגן, עצה געבן, no issue, not whatsoever, on that note have a wonderful evening, thank you for listening, sorry for finishing early. שכוח.